Swkang ni gotona o Chimlang, chini takhuk Chimlang bujakmani twiwi belai khani kha dukho nangkha. Bahai khe hwnma le rajniti jogoto phaiwi koino, koibano kaham hwnjakma bo tongo, hamya hwnjakma bo tongo. Oro raja bo kwrwi, proja bo kwrwi, rajniti hwnkhe rajniti, joto ek rajniti category kaisa no. Chajak ya bodol rok hwnkhe bono hingsa khainai, chajaknai bodol hwnkhe bono somorthon khainai, aswk se. Do raja ni phutla sokjak kha, mane kha, chaliya. Hwnkhe chini Patal ni bo sokjak kha, ha? Daram Podon ni bo sokjak kha. Kwbangma Modi songrok ni, Trump, Donald Trump song ni sara biswo ni neta rok se phutla snai sokjago. Omo hwnkhe tabuk idaning modern ni rajniti ni poristiti. Oro jaga bo raja ni wngwi sokjakma le twma se dukho nangkha ba Motha rok le. Rajniti jogoto phaikhe to sokjak bo sokjaknai, satrai bo sokjaknai, hor bo rojaknai, thung pore khaijaknai oro jaga. Do bukha, bukha khe to santi phailaiya. Tabuk to santi ni lama ya omo to. Tabuk Chimlang bo ha saka bo khoroksa khe dol khaiya. Bodol boni bo tongo. Hoito khoroksani sai kwnwi kwbang bono bodol hwno. Hoito bono bubui togwi ang tei hai wngna pho gosri rohorkha. Phiyaba ulo thinango twma jani wnglaino kama thakpha swlwngma thakya hwnmani disa. Kintu ba Mothani neta rok belai khusi chajak kha Chimlang bujakmano twiwi. Jephru borok bujaknai, aphuru khe borok protibad khaibo nai. Abo to chaya bwle na. Chaya hwnkhe chaya no ma hwnlainai. Ang khe bunai no joto no chaya hwno. Chimlang khoroksa bo rajniti ni adong. Raja bo khoroksa rajniti ni adong. Bodol ni adong. Hwnkhe borok je phanglai tongthung ta. Oro bunai le swba ba. Ha? Omo hai khe ba phutla soknai no camera chaklai chaklai bai dunia ba kwswk kwrwi kha sing khe mung bwle. Ha? Jodi se raja aswk kwbwi kwbwi no samung tang tong kha hwnkhe, age ni dino biyang khar tongwi bai kha ba raja ni gosti rok, ha? Chini Tiprasa rok khe rajniti rwngbai langmani se, chini Tiprasa ni he rajniti sajak khe se, Tiprasa sajak khe chai yapha se khoroi nagra bo, ya ongkolok khoroi chajakma bo se sijak liya gwja. Uansuknani nango rajniti jogoto. Thung pore khe rajniti bai chwng deso uddar wngya. Chini bwskango chwng samung tangwi se ma agoknai. Chwng lekha pora ma phwrwngnai. Chini bwsa bwtwi no teisa upgrade ma khainai lekha pora phwnangwi. Ha, kotor kotor business o chwng engage ma wngnai, involve ma tongnai, tei nini rajniti o bo haino involve ma tongnai. Sara biswo bai no chwng kwrwngwi, ha, joto no chwngno ma hajaknai jat tongkha khe se chwng yok mannai. Twma langnai ba tabok? Joto no sai mano, thinango tongmani Tipra ha bo. Joto no hambai. Ani kok khnama bai ta walai di, ta bulai di, kwbwi kok samani se ang. Omo chaliya, ang khe chaya nang sabo. Ang kuno mungsa rajniti o nang involve kwrwi. Phiyaba ang khoroksa social worker hisabe bono se nangjago. Aswk se.